Dia, Apa dah? udah perhatian dalam minggu-minggu kok adik aja mana-mana saja. Apa nanti jadi? Iyo baan dah ada udah. Coli orang sebelah rumah tua. Baanyo. Tahun patang menikahnya baru lah dua anaknya. Nanawa ba ada. Kalau anak tuh dia ada pek dewa do, itu kan rezeki dari Tuhan. Iyo tapi kan awak niolo mau di orang tu dah. Iyo sabar deh yo, mudah-mudahan tahun besok awak punya anak. Jadi dah. Apo banana dia rasokan alasan minggu dan perhatikan muko kusui acok baman wang surang katokanlah dia batarui tarang apo ko ado salahnya badan apo ko masih adonan kurang. Mungkin kata gantikan. Marilah kita berdoa kepada Tuhan, untung-untung dia gia jalan tahun esok punya keturunan. Marilah sayang kita bersabar, berusaha atau berdoa tahun itu menjadi ayah jo bunda. Apo banana dia rasokan alasan minggu dan perhatikan muko kusui acok baman wang surang katokanlah dia batarui tarang apo ko ado salahnya badan apo ko masih adonan kurang. Saksikan bulan jo bintang, hanya adian nandenai sayang, indah mungkin kata gantikan. Marilah kita berdoa kepada Tuhan, untung-untung dia gia jalan tahun esok punya katu